Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, hayırlı aqşamlar. Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz, siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Ve elbette ki, Ramazan ayı bizler içün pek müim aydır ve Bugün cuma künü olıp ta, demek, eki müimlik bir yerge keldi. Em de Ramazan ayınıñ bereketinen qullana bilemiz, em de cuma kününiñ bereketi ile qullana bilemiz. Asıl da cuma künü ve onıñ qıymeti aqqında İslâm alimi İbnül Qayyim el-Cavziyye böyle söylegen, Cuma künü ibadet künüdir. Başqa künlerge köre, demek aftanıñ başqa künlerine köre, cuma künü Ramazan ayı kibi. Cuma kününiñ dualar qabul etilgen vaqıtı ise, bilemiz ki, cuma kününde asır namazından, ikindi namazından ya aqşam namazına qadar bir vaqıt bar ki, ne vaqıt Allah Taalâ bütün dualarnı qabul ete. Ve o aytqanı kibi, bu vaqıt ise Qadir gecesine beñziy. Demek, baqıñız, sayğılı teleseyirciler, nasıl güzel vaqıtta bulunamız, em de Ramazan ayı, em de cuma künü, em de aynı bu vaqıtte, bu vaqıt müddetinde Allah Taalâ bizim dualarımıznı qabul ete bile. Ve Ramazan ayı, Quran ayıdır ve programmamıznı Qurannen başlayıq ve bizim balaçıqlarımız oqup Quran bizge yollağanını diñleyik. Bugün nevbette Eski Qırım şeeri ve on yaşındaki Zeynep bizim qardaşımız. Keliñiz, onı Quran oquğanı diñleyik. Esselâmu aleykum, menim adım Zeynep. Men Eski Qırım şeerinde yaşayım. Men on yaşındam. Bugün men sizge Humaza suresini oqumağa isteyim. Bismillâhirrahmânirrahîm. Veylün likulli humazetin lumazeh, ellezî cema'a mâlen ve'addedeh, yehsebu enne mâlehu ahledeh, kellâ leyunbezenne fil hutameh. Ve mâ edrake mel hutameh, nârullâhil muqadeh, elletî tettali'u alel ef'ideh, innehâ aleyhim mu'sadeh, fî amedin mumeddedeh. Sadaqallahul azim. Ramazan ayı er keske mubarek olsun. Oraza tutqan adamlarğa Allah yardımcı olsun ve qabul etsin. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun bizim Zeynep qardaşımız Quran oqup bizim programmamıznı yaraştırdı. Biz ise devam etemiz ve şimdi Biznen canlı bağda Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev. Selâm aleyküm, Suleyman oca, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sizge de güzel ve hayırlı aqşamlar olsun. Ve Allah orazanı qabul etsin. Amin. Cümlemizge, Suleyman oca, ve adetimiz üzre biz añlaşqanımız kibi bu Ramazan ayından daa da güzel olaraq çıqmaq epimiz isteymiz ve özümizniñ hususiyetlerimiz aqqında tüşünmek kerekmiz ve. Onıñ içün mevzularımızda olarnı keçemiz. Tünevin biz sabır aqqında laf ettik. Asıl da Ramazan ayında nasıl sabırnen tolup, içimizni toldurıp, ömürimizde ağırlıqlarnı, yapacaq şeylerni, aramlardan özümizni uzaq tutmaq içün nasıl sabır bizim içimizde olmalını muzakere etken edik. Bugün ise bunen, menimce, bağlı, amma biraz başqa mesele, elbette ki, bir şey olğanda insan ya da sabır ete oğa, misal, bir ağırlıq çüşti, bir begenmegen şey eşitti ya da bir zorluq çıqtı, ya da onı bir kimse bir şey ayttı insanğa, insan ya da sabır ete, ya da birden Onıñ içinde açuv, ğadap peyda ola. Ve elbette ki, bu açuv, bu ğadap içimizde, Alla saqlasın ki, çoq yaramay şeylerge ketire bile. Ve onıñ içün böyle sıfatımıznı Ramazan ayında kerek özümizden çıqarmağa, açuv degen, ğaduv degen şeyni, Demek, qolğa almaq kerek, ögrenmekmiz. Ve birinci sualim asıl da açuv, ğadap arap tilinde sözü, bu nedir ve onıñ manası neden ibaret, Suleyman oca? Ğadap arap tilinde onıñ manası insanıñ içinde olğan qanı, yürekte olğan qanı qaynap başlay. Bu arap tilindedir. Ve aslında bu mana İslâm dininde ğadabınıñ ya da açuvlığınıñ manasını körsete ve açıqtıra. Ve yani qısqadan açuv ya da ğadap bu insanıñ içinde yani bir hadiste Peyğamberimiz dedi, Şeytan yanğan Taşnı insanıñ, yani ateşten alğan taşnı insanıñ yürekke, yüreğine aynen bıraqa. Yani aynen, aynen insanıñ içine bir yanğan taş tüşe. Öyle de açuv ve ğadap özüni köstere. Asıl da açuv olğanda biz onen nasıl küreşmek kerekmiz? Misal, sen bir şeyge birden açuvlandıñ, pıştıñ, qaynadıñ. Bu açuvnı eline almaq içün ne yapmaq kerekmiz? Peyğamberimizniñ aleyhi salâtu vesselâm sünnetinde bu aqta neler aytıla? Birinciden, bilmek kerek ki, açuv İslâm dinimizde bu pek yaramay adettir ya da terbiyadır. Yani başqa söznen desek, ahlâqtan eñ yaramay bir şeydir. Çünki açuv ve ğadap daima ve er vaqıt insanğa zarar ketire, tek zarar. Bazı bir vaqıtlarda açuv, yani belkim de insanğa bir yahşılıq ya da hayırlıq ketirir, lâkin o Bütün şeylerde degildir. Çoqusı yerlerde açuv ve ğadap tek insanğa zarar ketire. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, Siziñ arañızdan eñ quvetli insan bu kim, bu o insan ki, qaysı küreşmeye Bilme, bilgen soy degildir Peyğamberimiz. Eñ quvetli insan kim özüsni, onıñ açuv çıqqanda ya da ğadap kelgen vaqıtta özüni tutsa. O daqqada tutqan insan özüsni, bu eñ qavili, eñ quvetli insandır. Ve Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem sünnet, sünnette bizge çoq yani bir şeyler körseti ki, bunı insan öz ögüne alsa, inşa-Allah, ğadabını elinde tutıp olur. Birincisi, bu, Auzü billahi mineşşeytanirracim sözüni aytmaq. Çünki açuvnı er vaqıt şeytan insanıñ yanında, yani insanı qudurtmaya başlay da ve açuvlığı daa da çoq ziyade oluy. Onıñ içün insan birinciden Auzü billahi mineşşeytanirracim dese ki, şeytan onı o vaqıtta bıraqa ve insan, insanıñ açuvlığı sönmeye başlay. İkincisi, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste dedi, Açuvlasañ ya da ya da ğadabıñ kelse, o vaqıtta bir söz aytma. Yani sakin ol. Yani insan bu vaqıtta ğadabı çıqsa ya da açuvı çıqsa, indemeyip olsa, o vaqıt ğadabısı ya da açuvlığı yavaş-yavaş sönmeye sönecek. Lâkin insan açuvı çıqsa ya da ğadabı olsa, o vaqıtta bir söz aytsa, o sözden daa da eki söz aytsa, açuvlığı ateş kibi yanmaya başlay. Onıñ içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle tavsiyetler berdi. Peyğamberimiz daa bir hadiste böyle dedi, Yani insanıñ açuvlığı kelse, abdest alsın. Çünki suv ateşni söndüre. İnsanıñ açuvlığı çıqsa, o vaqıtta eñ yahşısı barıp abdest almaq. Ya da insan ayaq üstüne tursa, oturmaqtır. İnsan otursa, yatmaq. Bu bütün Peyğamberimizniñ tavsiyetleri insanğa ğadabını ya da açuvlığını söndürmek yardımcı olur, inşallah. İnşallah. Asıl da bu açuv, bu ğadap insannı nasıl belâlarğa ketire bile? Aslında bütün belâlar insanıñ insanların arasında bu açuvlıqtandır. İnsan açuv olsa, açuvlasa, o vaqıt öyle, öyle sözlerni ayta, soñ peşman ola. Öyle amellerni yapa, peşman ola. Bütün cenkler olğan musulmanların arasında ya da cenkler olsun, ya da can ağırtı olsun, o aslında bu vaqıtta, açuv vaqıtta ola ki. Misal içün, insan öyle ki söz aytır ki, bu sözge köz bıraqma. Köz bıraqmasa, lâkin bu söz başqa insannıñ canını ağırtır. Ve canı ağırtqan soñ başqa taraf sönmeye başlay. Ya da eñ, yani ağır soyu bu ağır sözni qaytara bu insanğa. O vaqıt, yani baqsaq ki, ağa-qardaşnıñ arasında qavğalar çıqa açuv vaqıtında. Aqay-apay arasında talaqlar oluy ki, açuv vaqtında. Babası balalarnı kimer vaqıt, yani pek sögey ya da pek urmaya başlay açuv vaqtında. Ve aslında açuvnıñ, yani açuvnıñ soñunı, yani ğadabınıñ soñu, o tekim zarardır. Bir kere Peyğamberimizge bir insan keldi ki, dedi ki, Ey Peyğamberim, maña bir tavsiye ver ki, ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu insanı kördi. Oña ayttı, Lâ tağdab, yani açulanma. O, o dedi ki, Ey Peyğamberim, maña tavsiye ver. Peyğamberimiz dedi, Açulanma. Üçünci kere dey, Ey Peyğamberim, maña tavsiye ver. Peyğamberimiz dedi, Açulanma. Üç kere dedi oña, Açulanma. İslâm alimleri dey ki, bu hadis aqqında, Peyğamberimiz bu insanı bilgen edi. Ve bilir edi Peyğamberimiz onıñ bütün yaşayışte bütün olmacaq amelleri zarar ketirgen onıñ yaşayışki amelleri tekim bu insan açuvlıqtandır. Onıñ içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Açuvlanma. Ve aslında baqıñız, yani aileler bozula ki, Apay ve aqay arasında talaq oluy ki, aile bölüne, o, yani açuv vaqtında. Apay açuvlanmaya başlay, olmacaq laflarnı ayta ya da bir keskin laflarnı ayta, bir ağır laflarnı ayta, aqayı da sabır etmeyip talaq bere, ya da sabır etmeyip belkim de el kötere, ya da, Allah köstermesen, yani daa da. Ağır sözlerni ayta. Onıñ içün er vaqıt, daima açuvlığınıñ soñunı bu zarardır. Ve sizni doğru añlasam, Suleyman oca, epimiz böyle özümizge aqılımızda tutmaq kerekmiz, açuvnı, ğedabnı söndürgen böyle aytqanıñızğa köre dört şey bar. Demek, birinciden, açuv duysaq, eger de bir şeyge qaynap başlasaq, birinciden, Auzubillâhi mineşşeytanirracim aytmaq kerekmiz. Ekinciden, demek, eger de sen bir şey aytacaq olsañ, cevapqa u şu an işte toqtaycasıñ ve o aytacağıñ tutacasıñ. Üçünci, demek, sen tursañ, oturacasıñ, otursañ, yatacasıñ. Ve dörtünci, imkâniyet, çare olsa, ya da betini yuvacasıñ, ya da abdez alacasıñ. Doğrumı? Doğru. Bu bütün Peyğamberimizniñ tavsiyeleri. İnşalla, Allah Teala epimizni öz açuvımıznı qolda tutmağa bilgenlerden eylesin. Çoq sağ oluñ, Suleyman oca, tevsiyeleriñiz içün. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Suleyman oca Hayrullayev, Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı bulundı ve açuv ve ğadap aqqında bugün laf ettik. Şübhesiz ki, bu pek bir balaban belâdır insanlar içün. Ve biz tırışmaq kerekmiz bu duyğunı öz qollarımızğa almağa. Ve bu tevsiyelernen qullansaq, ümüt etem ki, açuvnı qolğa alıp, Şeytan bizge zarar, yaramaylıq ketirip olamaz. Ve yayınımıznı devam etemiz. Ramazan ayı Quran ayıdır ve Quran ise ikmet çoqrağıdır. Allah subhanu ve taalâ öz muqaddes kitabında, Quran-ı Kerimde çoqtan-çoq meraqlı, bizge ibret köstergen, böyle olıp keçken şeylerni tarih ete bizlerge. Onıñ içün biz de seçtik, meraqlı olur ki, eger biz Quranda olıp keçken bu adiselerni, bu tarihnı açıqlasaq. Ve bugün meraqlı böyle bir adise seçtik, nasıl İbrahim aleyhisselâm, Allahnı peyğamberi, onı halqı ile bu putlar, yani idollarnen küreşti. Keliñiz, o video levhanı beraber seyir eteyik. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Rabbimiz Allahu Teala bizlerge Quran-ı Kerimni indirdi ve onıñ içinde bizim içün çoq faydalı adiseler ve hikâyeler bardır. Ve bugün sizlerge añlatıp berecegim hikâyelerden birisi bu İbrahim aleyhisselâmnen bağlıdır. Epiñiz bilgeniñiz kibi, Rabbimiz Allahu Teala İbrahim aleyhisselâmnı putlarğa tapınğan bir milletke peyğamber olaraq yolladı. Ve İbrahim aleyhisselâm o milletni tek bir Allahqa iman etmek kerek olğanını, yalnız Ondan yardım soramaq kerek olğanını, Oña ibadette bulunmaq kerek olğanını davet ete edi. Amma onıñ milleti İbrahim aleyhisselâmnıñ davetini qabul etmediler, ep özüniñ putlarına tapınmağa devam ete ediler. Ve böylece bir kün İbrahim aleyhisselâmnıñ başına bir fikir kele. Ve bu Quran-ı Kerimde böyle ifade etile, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve tallahi leakidenne asnamakum ba'de en tuvellu mudbirin. Allahqa yemin etem ki, sizler bir kün ketkeniñiz vaqıt, men siziñ putlarıñızğa öyle bir oyun oynarım, dey. Ve böylece bir kün İbrahim aleyhisselamnıñ milleti bayramlarından birisini qayd etmek içün qırlarğa keteler. Putlarnıñ yanında iç bir kimse qalmay, özleri yalnız qalalar. İbrahim aleyhisselam bu fursatnen faydalanıp, qoluna bir balta ala, bara putlarnıñ epsini param-parça yapa. Tek bir dane büyük putnı qaldıra. Onıñ omuzına da baltanı asıp qoya. Ve bu böyle ifade etile. Vecealehum cüzazen illa kebira, illa kebiran lehum leallehum ileyhi yerciun. İbrahim aleyhisselam putlarnıñ episini param-parça etti. Ve belkim ondan sorarlar dep büyük bir putnı qaldırdı. Ve İbrahim aleyhisselamnıñ milleti özleriniñ qayd etken bayramlarından quvana-quvana qaytalar, soñ köreler ki, putlarnıñ episi param-parça olğan. Qalu men feale hâze bi âlihetinâ innehu leminez-zâlimîn. Bizim bu putlarımıznı kim param-parça etti? Kim olarnı sındırdı? Nasıl zalim adam bunı yaptı? degen bir sualge daldılar. Qalu semi'nâ feten yezkuruhum yuqalu lehu İbrahim. Bir İbrahim degen adlı yaş yigit bar. O er vaqıt bizim putlarımızğa qarşı çıqa edi. Tek bir Allahqa tapınmaq kerek olğanını, Oña inanmaq kerek olğanını ve yalnız Ondan yardım soramaq kerek olğanına davet ete edi. Bizim putlarımıznı O sındırğandır, Ondan soramaq kerekmiz, dediler. Qalu fe'tu bihi ala a'yunin-nasi leallehum yeşhedun. Qana ketiriñiz onı bizim yanımızğa. Ketiriñiz ve bütün insanlarnı çağırıñız. İnsanlar şaat olsun, nasıl biz bizim putlarımızğa qarşı çıqqan insannıñ cezasını berecemiz. Ve böylece İbrahim aleyhisselamnı ketireler. Bütün insanlar toplana. Ve olar, Qalu, a ente fealte hâze bi âlihetina ya İbrahim? Ey İbrahim! Bizim ilâhlarımıznı, bizim bu putlarımıznı sen sındırdıñmı? Qana ayt? dep soradılar. İbrahim aleyhisselâm ise, Qâle bel fe'alehu kebîruhum hâzâ, Yoq ya, men onı sındırmadım. Ana, bunı yapqan büyük put, fe'alehu kebîruhum hâzâ, Köresiñiz, o tek bir özü qalğan. O onı sındırdı. Sizler tek oña degil de, başqa putlarğa da tapınğanıñız içün o künledi ve sındırdı. Fes'elûhum in kânû yantıqûn. Sorañız olardan. Aytsınlar sizge, kim bunı yaptı? Ferace'û ilâ enfusihim feqâlû innekum entumuz-zâlimûn. Soñrası ise olar biri-birlerine baqtılar, Ebet, laf etip olamağan putlardan bizler nasıl yardım soraymız? Bizler nasıl olarğa tapınamız degen bir tüşüncege qaldılar. Amma bu tüşünce çoqqa devam etmedi. Kene özlerine çevirildiler. Thumma nukisu ala ruusihim, Soñra ise başları kene çevirildi. Laqad alimte ma haulâi yantiqun, Ya sen bilesiñ de, olar iç laf etip olamağanlarını. Neçün sen bizlerge böyle aytasıñ? Dediler. Qâle efeta'budûne min dûnillâhi mâ lâ yenfa'ukum şey'en ve lâ yedurrukum, İbrahim aleyhisselâm ise olarğa, Ya sizler Allahtan ğayrı sizlerge iç bir yardım etip olamağan, fayda bermegen, bir zarar da berip olamağan putlarğa sizler nasıl tapınasıñızlar? Uffil lekum ve lima ta'budune min dunillah efelâ ta'qilun, Yazıqlar olsun sizlerge! Yazıqlar olsun sizlerge, sizler laf etip olamağan putlarğa, sizlerge iç bir yardım berip ya da zarar berip olamağan putlarğa sizler tapınğanıñız içün. İç aqılıñıznen tüşünmeyceksiñizmi, dey. Efelâ ta'qilûn, İç aqılıñıznen tüşünmeyceksiñizlermi sizler? Qalu harriquhu vansurû âlihetekum in kuntum fâilîn. Ve böylece aralarından bazıları köreler ki, olar yutquzalar. Yutquzalar ve aytalar, Ey insanlar! Sizler özleriñizniñ putlarıñıznı qorçalamağa isteseñizler, yaqıñız o İbrahimni. Harriquhu, yaqıñız onı ve özüñizniñ putlarıñıznı qorçalañız! Dediler. Böylece İbrahim aleyhisselamnıñ milleti onı yaqmağa qarar aldılar. Öz putlarını qorçalamaq içün. Büyük bir ateş yaqtılar. O ateş o qadar büyük edi ki, o qadar sıcaq edi ki, insanlar oña yaqınlaşıp olamaz ediler. İbrahim aleyhisselamnıñ bağladılar. Atmağa isteyler, amma yaqınlaşıp olamaylar. Bir katapulta yaptılar. O katapulta vastasınen İbrahim aleyhisselamnı. ateşniñ ortasına attılar. İbrahim aleyhisselam ateşniñ ortasına tüşti. Amma ateş oña iç bir zarar bermey. Ne içün bilesiñizmi? Çünki Allahu Teala böyle buyura, Qulna ya naru kuni berdan ve selamen ala İbrahim. Biz ise ateşke ayttıq, Ey ateş, sen İbrahimni yaqma. Sen İbrahimge yımşaq ve salqın ol dep buyurdıq. Ve böylece ateş İbrahimni yaqmadı. Ateş İbrahimge salqın oldı. İbrahim aleyhisselam o yaqıcı ateşniñ ortasında özüni raat duyar edi. İbrahim aleyhisselam ateşniñ içinde Rabbimiz Allahu Taalâğa secde etip, Oña hamdü senalar bildirdi, yani Oña şükür etti. Ve aradu bihi keyden fecealnâhumul ahserîn. Olar İbrahimge zarar bermege istediler, amma bizler öyle yaptıq ki, özleri zararğa oğradılar, dedi Rabbimiz Allahu Teala. İşte, sayılı cemaat, bu hikâye, yani Quran-ı Kerimde bizlerge ifade etilgen bu hikâye bizlerge neni ögrete? Birinciden, bu dünyanıñ tek bir sahibi olğan Allah. O birdir, Ondan başqa ilâh yoqtır. Bu bir. Ekincisi ise, Allahqa davet etkenimiz vaqıt, tek aqılğa esaslanıp davet etmemiz kerek. Yani davetimiz aqılğa esaslanması kerektir. Bu eki. Üçüncisi ise, Cesur olmaq, yani aqiqatqa davet etkenimizde Allahtan ğayrı iç bir kimseden ve iç bir şeyden qorqmamaq kerekmiz. Bu üç. Ve dörtüncisi ise, eger de bütün insanlar toplanıp bizge ya da bir de birimizge zarar bermege isteseler, biliñiz ki, Allahnıñ izni olmadan zerre qadar zarar berip olamazlar. Allah cümlemizden razı olsun, Allah bizlerni doğru yoldan ayırmasın. Allahnıñ selâmı ile oluñız. Ve bellesem ibret epimiz alğandırıq odan. Çoq sağ olsun Mustafa oca, mollamız, böyle tarif etti bizge bu hikâyeni. Elbette, bizge bu hikâye nasıl ibret köstermekte? Allah subhane taalâ yarattı insanlarnı, amma insanlarnıñ bazıları Allahtan İlâh olaraq tanıp, olarğa ibadet eteler, olarğa qulluq eteler. Elbette, siz aytarsız, şimdi insanlar putlarğa, idolı, yani olarğa ibadet yapmaylar, öyle insanlar şimdi yoqtır. Amma putlar olmasa da, İnsanlar çeşit türlü şeylerni Allahtan da yüksek qoyalar. Olsun para, olsun bu şehvatlar, olsun bu mülk ya da akimiyet sevgisi ve ilâhre. İnsanlar Allahqa qaytmaq kerek ve episi olar Allahnı yaratqan şeyleri ve olarnıñ üstünde episinden Allah tek bardır. Ve devam etemiz programmamıznı, sayğılı teleseyirciler. Tefsir rubrikasına keçmek ister edim. Hatırlatam, Mülk suresini tefsirini, yani manalarını añlamağa tırışamız. Keliñiz, video levhamıznı seyir eteyik. Ramazan ayı hayırlı olsun! Ramazan bereketi programmasında bugünki tefsir tefsir dersimizde Mülk suresiniñ ayetlerini açıqlaycaqmız. İnşallah, Allahu Teala üçünci ve dörtünci ayetlerinde bizlerge yahşı bir neticeler çıqarmağa epimizge nasip eylesin ve bu eki ayetinden epimizge öz ayatımızda Onı yerine ketirmege epimizge, inşallah, nasip etsin. Alla Teala Quran-ı Kerimde şöyle buyurmaqtadır, Estaizu billah, Ellezî halaqa seb'a semâvâtin tibâqa, mâ terâ fî halqir-Rahmâni min tefâvut, sümme irci'il basara kerreteyni yenqalib ileykel basaru hâsi'en ve huve hasîr. Sadaqallahul azim. Allahu Teala Quran-ı Kerimde oquğan ayetlerinde şöyle ayta, Ellezî halaqa seb'a semâvâtin tibâqa. Allah kök yüzlerini yedi qat-qat yarattı. Yani Alla Teala bu ayetlerinde bizlerniñ diqqatımıznı, aqıllarımıznı, fikirlerimizni Onıñ yaratqan şeylerine muracaatta bulunda, hitap ete. Ey, insan, Onıñ yaratqan şeylerine bir baq ki, kök yüzleri olsun, bu dünyadaki etrafında olğan şeylerge baqıñız, Allanıñ ikmetini, Allanıñ var olğanını, birligini körüñiz, tüşüniñiz. Olerge, öyle şeylerge bizim aqlımıznı diqqatqa çeke. Ve başqa ayetinde devamında şöyle ayta Alla Teala. Mâ terâ fî halqir-Rahmâni min tefâvut, Sen, Allah olğan Rahman, Onıñ yaratış, yaratqan şeylerinde iç bir vaqıt noqsan, noqsanlıq, eksiklik körmezsiñ. Yani eger bizler Rahmannıñ yaratqan şeylerine baqsaq, Onıñ dünyasındaki olğan şeylerine baqsaq, köremiz ki, Allah öyle dünyanı yarattı, Ve er şeyni mükemmel şekilde, küneşke baqsaq, küneş öz sistemasında tertipli bir şekilde, sistemli bir şekilde er kün bizlerge öz nurunı köstere. Eger biz başqa şeylerge baqsaq, Alla Taalâ bütün şeylerni bir intizamlı şekilde yarattı ve bizim dünyamızda bizlerge hızmet içün yarattı. Eger biz Onıñ yaratqan şeylerge baqsaq kene de, biz köremiz ki, Alla Taalâ bizim şartımızğa köre, yani bizim şaraitımızğa köre yarattı. Eger ki, bu dünyada oksigen olğan kislorod bir derece daa fazla olsaydı, biz körecekmiz ki, bütün şeyler ya öz-özüne yanacaqtır ve insan içün Bu dünyada yaşam, yaşamaq içün bir imkân olmayacaqtır. Yani köremiz ki, er şey bizim hızmetimizde. Alla Taalâ bizim bu hızmetimge bergen olğan şeylerni bizim aslında bu dünyada nasıl bir şekilde Oğa qulluq etmek içün, Oğa lâyıq bir qul olmaq içün er şeyni bizge bergendir. Biz onıñ içün Allanıñ, Allahqa olğan şükürlerimizni Ketirmek kerekmiz. Başqa ayetinde devamında şöyle Allahu Teala ayta, Summa rci'il basara hel tera min futur, Sen kene de Onıñ yaratqan şeylerine baq, sen iç bir noqsan olğan şeylerni körmeycek, körmeyceksiñ. Yani Alla Teala bizlerniñ kene de tüşünmek olğan yoluna ketire. Kene de baqıñız ki, olğan dünyadaki şeylerge, sen olarda iç bir vaqıt noqsanlıq körmezsiñ. Yani Alla Teala bizlerge ispat ketirmege çalıştıra. Bizim aqlımız, aqlımıznı qullanaraq, bizim Onıñ var, varlığımızğa olğan, varlığımızda olğan şeylerge diqqatımıznı çekip, Allanıñ tek bir olğan Yaratıcı olğanına ibret almaq içün bizlerge bu ayetni ketire. Başqa ayetinde şöyle ayta, Sümme rci'il basara kerrateyn, Kene de baqıñız, bir da baqıñız, bir çoq kez baqıñız ki, Allahqa olğan, bu dünyada olğan er şeyniñ kesen-kes olğan Yaratıcı olğan Alla Taalâdır. Yani bizlerge iç bir sual, cevap olmasın dep, bizler iç bir vaqıt Allahnı şübhelenerek, Allahnı kim yer, Allahnıñ bu da dünyada yaratqan şeylerniñ yaratıcısını qıdırmayıp, tek olğan Allah Taalâ olğanını tapmağa bizlerge kene de yol köstere. Yenqalibu ileykel basaru hasian, Eger biz kene de baqsaq bu dünyada, körecekmiz ki, bizim közlerimiz zavallı bir şekilde bizge kelecektir. Ve bizler aslında bir başqa sual sual bermeycekmiz. Yani bizler qabul etecekmiz ki, Alla Taalâ kesen-kes olaraq Yaratıcı olğanını körecekmiz. Ve huve hasir, Alla Taalâ buyura, ve bizim bu közlerimiz zavallı bir şekilde, zelil bir şekilde Alla Taalânıñ var olğanını, Yaratıcı olğanını bizlerge ispatlamağa iç bir baane, iç bir manaçıq qalmaz bizim içün. Çünki bizler qabul etecekmiz ki, Alla Taalâ Yaratıcı olğanını körecekmiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İşte, sayğılı teleseyirciler, tafsir rubrikamıznı da seyir ettik, diñledik. Çoq sağ olsun bizim Şevket qardaşımız, Şevket ocamız tefsir üçünci ve dörtünci ayet Mülk suresiniñ tefsirini bizge añlattı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve uçıp ketemiz Kiyevden Qırımğa ve canlı bağda biznen bizim Qırım advokatlarımız, bizim vatandaşlarımız, din qardaşlarımız ve Bilgenime köre, şimdi canlı bağda Rustem Kâmilev, Edem Semedlâyev ve Nazim Şeyhmambetov advokatlarımız bulunmaqta. Selâm aleyküm! Selâm aleyküm, ağalar! Hayırlı aqşamlar! Aleyküm selâm! Aleyküm selâm! Rustem bey, sizni eşitem, körem. Çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün programmamızğa. Asıl da, Ramazan ayı advokatlarğa da barıp çıqtımı? Duyğular nasıl Ramazan ayında? Elbette kelip çıqtı, elhamdülillah. Orazalarımıznı tutamız. Çevre-çetimizdeki adamlar da, inşallah, körgenimizge, bilgenimizge köre, soy-soplar, maşallah, dinlerine sarılıp, orazalarını tutalar, namazlarını qılıp başlaylar, beş vaqıtlarını. Elhamdülillah, oğa memnunmız. Ve añlaymız ki, bugünde-bugün cemaatımız özüni dinini sım-sıqı, qaviy etip tutsa, özüni ibadetlerini yapsa, bütün Allahnıñ, Alla Subhana Taalânıñ emirlerine uyıp yaşasalar, yasaqlardan çetke çekilip, elâl şeynen oğraşıp, inşallah Alla Subhana Taalâ bu, bu bizim halqımızğa bir musulman qısmıne ğalebe berer ve inşallah biz de olurmız öyle yahşı şekilde, durumumız yahşı olur inşallah. İnşallah. Asıl da oraza tutqanda insanlar er vaqıt işte isteyler işten de tekaran biraz boşalmağa, areketlerde bulunmamaq, işte raat-raat bir şey yapmayıp oturmağa. Sizlerin bilgenime köre, siz de SİZO, de Rostov, de anda, de bında, de mahkeme, bütün vaqıt yollar arasında qalasız. Bu, elbette ki, oraza tutqan insan içün böyle bazı bir ağırlıqtır. Sizge taqat ne bere? Alhamdülillah, ebet, vazifelerimiz çoq. Rostovğa da baramız, çeşit türlü areketler boluna. Bugün de, bugün de mına Biz Lilânen Gemeci bardıq Nijnegorskiyge, Kurbedinov Emil bardı Sevastopolge, Aqyarğa demek. Anda mahkeme boldı Ruslan Bekirovnı, özü inşallah açıqlap berer. Amma er zaman öyle açlıq çekin, ebet açlıq çekesiñ, amma dua bar. Allah Subhana Taalânı, Allah Subhana ve Taalâdan soraysıñ yardım ve aytasıñ, Ve lâ havle ve lâ quvvete illâ billâh aliyyül azim. Ve Allah Subhana Taalâ taqat bere, quvat bere inşallah. Ve em de bu böyle haqsızlıqlar bolğanda Bu haqsızlıqnı doğurtmağa, bu haqsızlıqtan çıqmağa inşallah bu şeyler işte bizlerge taqat quvat bere. Ve eñ esas bu Allahnıñ emri, buğa uyıp, buğa bu şeyni, bu şeynen oğraşıp işte vot añlaysıñ, sen yapmasañ kim yapacaq? Bu öyle, öyle areket bulunmaq kerek. İnşallah Allah Teala taqat bere. Em de oraza yengil keçe, hamdülilâ, cemaat da, cemaattan da büyük destek ola. Alhamdülilâ, yavaş-yavaş orazanı bitirermiz i em de Allahnıñ emrini yerine ketirermiz, inşallah. İnşallah. Rustem bey, asıl da, şimdi yazıqlar olsun ki, bizni, bizlerniñ aramızda çoqusı bizim vatandaşlarımız yoqtırlar. Apishanelerde bulunalar. Bilmeyim, belki de yaqın vaqıtları olarnen körüşkenleriñiz bardır. Olarnıñ durumları nasıl, şaraitleri nasıl, orazalarnı, işte, teravih namazlarını nasıl anda qılalar, bu aqta ne ayta bilesiz? Ebet, bilgenime köre, bizim avukatlar körüştiler bu künleri balalarnen. Bu Aqmescitniñ 25 adam mahkemeleri keçe şimdi Rostovada. Olarnen körüştiler. Ebet, sağlıqları, bazı balalarnıñ sağlıqları yahşı degil. O şeylerni açıqladılar avukatlar. Ve de şimdi areket yapıla balalarğa yardımlar. Nasıl yardım? Mülkün, demek, İftar uzniku degen initsiativa bar. Mülkün öyle, öyle initsiativa yapmağa, inşallah. Adamlar işte çarelerine köre mülkün bu şeyni, bu initsiativağa qoşulmağa. İnşallah, ve de kim istese, mülkün yardım başqa yapmağa, başqa şeynen. Balalarğa, ebet, anda oturğanda, Rostovda ya da başqa SİZOda oturğanda, olarğa, olar ağırlıqlar çekeler, çünki peredaçka yapqanda bazı peredaçkalar tez kirmey. O zamanda ağırlıq mülkün çekmege, çünki SİZOda, böyle uçrejdeniyalarda, işte, alarda berile aş elâl degil, çoçqa berile, bazı da neler, yemekler böyle mülkün prosroçenıy bolmağa da çeşit türlü. Onıñ içün olarğa anda ağır deycegim. Balalar, ebet, mına bu initsiativa öyle yapılsa, inşallah, balalar yengillikler körecekler. Ve de olar er zaman özüni teşekkürlerini bildireler halqqa, kim yardım areketinde bulunğanlarğa. Allah razı olsun deyler ve em de aytalar, bizim duamız, inşallah, Allahta, Allahnen bizim aramızda öyle qora yoq deycegim. Olar er zaman dua eteler, Allah subhana taalâ yardım etsin halqımızğa, cemaatımızğa bu sınavlardan keçmege, inşallah. Asıl da bu aktsiyağa qoşulmaq içün, demek, İftar polituzniku demek aktsiyasına qoşulmaq içün ne yapmaq kerek, nasıl olarğa böyle iftar yapa bile insanlar? O, İftar uzniku degen initsiativağa qoşulmaq nasıl mümkün? Mümkün para yollamağa balalarğa, olarda anda SİZOlarda bar olarnıñ şotları, kimge işte kerek olsa, onı tapa bile. Anda para yollamaq mümkün, olar anda almağa çareleri bar, anda tükânlar bar, elâl şeylerden mümkün almağa. Ve de mından, eger kim adam istegi bolsa, o volontörlarğa parasını verip, volontörlar mümkün almağa elâl yemeklerni ve olar anda SİZOğa peredaçka yapa bilirler, inşallah, öyle mümkün da yapmağa. Ve soñki soracağım, Rustem bey, böyle meraqlı şey, bir qaç kün evelsi, belki de siz de körgendirsiz, eşitkendirsiz, Rusiye muhalifi Aleksey Navalnıy koloniyada Quran almağa istegen, oqumağa ve oğa onı bermegenler ve bu aqta o şikâyet etken ve mahkemege ariza yazğan, bu meseleni çezsinler dep. Ve elbette ki, bazı taraflardan eşite bilemiz, Navalnıy böyle hayp yapmaq istey, özü aqqında işte böyle islâmğa qarşı baqqan kibi ve ilâhre. Bazıları aytalar, belki de aqiqaten meraqlandı, Quran oqumağa istedi. Ve umumen ne içün bermeyler? Bu yasaq kitap degil de, siziñ bu meselege baqışıñız nasıldır, Rustem bey? Bilesiz, men o adamnı. Niyetine, niyetini bilmeyim ve de onı içine, içi alâtını nasıl aytacağım, nasıl fikirnen o, o istedi bu şeyni, bu areketni yapmağa. Amma men bilem ki, Quran oquğan adam tercimesini, ebet, oquycaq o adam, çünki arap tilini bilmese, o oqup olamay Qurannı. Tercimesini oqusın, inşallah. Allah subhana taalâ eger kim istegi, Allah subhana taalâ onıñ istegi olsa, bu adamnı yüregi açılır, inşallah. Amma onıñ içün hayp içün ya da bu iskrenniy degen kibi, men o şeyni, o şeyge ne etip bolamayım. Aytam, o adamnıñ niyetinen bağlı. Onıñ içün inşallah oqusın, bilsin, nasıl musulmanlar yaşaylar, nasıl musulmanlar terbiye olalar, o şey yahşı, men fikirimce, men şahsiy fikirimce, o şey yahşı, bilsin. Ve de yarın aytmağa musulman, musulmanlar aqqında adam em de fikirlerini, em sözlerini seçe bilir. İnşallah, oquğan soñ da, mencesine. Onıñ içün o yahşı şey, oqusın, inşallah. Biz de çoq kitap oquymız, Peyğamberimizniñ hadisine uyaraq, eger kim bir yerde bilgi olsa, barıp alıñız o bilgini, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Onıñ içün biz, o adam da bilsin, inşallah, Alla yüregini açsın. İnşallah. Öyle, öyle fikirdem. Bilmeyim. Ve umumen Ramazan ayı, belki de, doğrusını aytasız, Alla Taalâ belki de istemese bile insan, meraqlanmasa, hayp içün bile almağa istese, tek Alla bile, belki de yüregi açılır ve bu dinge sarılır. Çoq sağ olun, Rustem bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah epiñizge yardımcı olsun, em de orazalar tutmağa, em de bizim vatandaşlarımıznıñ, dindaşlarımıznıñ aq-uquqlarını qorçalamağa ve tez vaqıtte sizden hayırlı haberler eşitip te, balalar çıqtılar degeni bileyik ve duacı olayıq buğa. Çoq sağ oluñ. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen şimdi canlı bağda advokat Rustem Kâmilev bulundı ve Qırım vaziyeti aqqında ve siyasiy mabüslerniñ apiste oraza tutuluv aqqında söz alıp bardıq. Ve elbette ki, daa bir qaç söz qoşmaq ister edim bu Navalnıy meselesinden. Bazıları aytalar, Navalnıy böyle Quran istep, misal, Rusiyede 25-30 fayız insan musulmanlar sayıla ve bazı vaqıtları Navalnıy öz sözleri ile musulmanlarğa qarşı qarşılıq köstergen edi ve onı şimdi siyasiy quvetini tutmaylar musulmanlar, yardım bermeyler, onıñ artından ketmeyler ve belki de deyler bunen bağlı. Ve ekinci lager böyle tüşüncelerge köre ayta, belki de aqiqaten insan meraqlandı. Amma Ne o taraf, ne bu taraf, tek Alla bile aqiqiy niyetni, onı samimiy istegini bu meselede. Amma unutmayıq ki, Allah Taalâ, bizni Yaratıcımız, öyle yapa ki, tarih köstere bizge, insanlar o qadar dinge qarşı küreşkenler, çalışqanlar, Allah istese, bir ande olar özleri musulman olıp keteler ve kim bile, belki Ramazan ayında da bu insan da musulman olur. Ve yayınımıznı devam etemiz ve Qırımdan endi Ukrainanıñ başqa köşesine uçıp ketemiz. Bu Dragobıç, Ukrainanıñ ğarpiy eñ soñki tarafında olğan şeerlerinden birisi ve biznen canlı bağda şimdi Dragobıç Qırımtatar cemiyetiniñ yolbaşçısı ve imamı Abdurahman İslâmov. Selâm aleyküm, Abdurahman oca, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Siziñ sesiñizni eşittim, daa da yahşı oldı, aqşamımıznı yaraştırdıñız, Abdurahman oca, çoq sağ oluñ. Dragobıçte Ramazan ayı nasıl keçe? Ramazan müiti duyulamı? Buyurıñ, sizni diñleymiz. Sağ oluñız. Endi şükür Allağa, elbette, oraza, Ramazan ayları başlandı. Elbette, endi canımız pek raat da oğa. Bekledik, bekledik, keldi Ramazan. Bizler, bizni bala-çağamız, episi, episi şu canı şeñ oldı o arqalı, Ramazan arqalı. Beklep kördik o künlerni de degendey. Asıl da bu künleri çoq yerlerden regionlarnen bağlanamız, Qırım olsun, çeşit rayonları ya da Ukrainanıñ çeşit vilâyetleri. Er kes böyle Teravihler, iftarlar keçmegeni bizge qayd eteler. Sizde de böyle meselemi? Sizde de karantin şaraitlerimi, er şey yapıq, bir yerde toplanıp olamaysızmı ya da bu meseleden çıqış yollarını taptıñız? Yoq, şükür Allağa, bu senesi şimdi bizde karantin olsa da, Amma bu karantin mınday yımşaqca yaptılar bizde, endi biz toplanıp ola bilemiz, ola bilemiz. Maşallah, Böyle çoq çanslı adam ekensiz. degil. Endi teravi namazlarını ötkezemiz, başladıq ötkezmege, o birinci künden de oquldı. Bugün qısmet olsa birinci iftar yapacaqmız böyle aqaylarğa degendey, Maşallah, Allah toplaşacaqmız. qabul etsin. Endi kelecegini baqarıq da, ne bergen Alla, endi mümkün olmasa yapmarıq, mümkün olğan, ilâc olğance endi yapacaqmız qısmet olsa. Öyle. Asıl da Ramazan ayı bu medrese kibi bir ay. Biz bu medresede şimdi bulunıp nasıl dersler özümizge almaq kerekmiz, siz nasıl tüşünesiz? Elbette, dersler almaq kerek. Bu dünyada her bir şeyden ders almaq kerek, tırışmaq kerek. Ramazan ayı kelgende, elbette, daa çoq ders almağa areketlenmege kerek, çünki siz bilesiz ki, Peyğamberimiz aytqanı, i Alla subhane ve teala ayta ki, Quranda, Ramazan ayında cin ve şeytan episi bağlı ola. Yani, endi bu aytmay, işte, günah yapılmaycaq bu dünyada. Vesvese bergen şey olmaycaq. Yani, adam, insan bir yahşılıqqa niyetlengen olsa, o daa yengil oğa berilecek. Yani, bu dünyada ögrenmege bir şu, ne dep aytsam, bu ayları, Ramazan ayları pek Pek yahşı aylar, pek yahşı künler, bu aylarda ögrenmege areketlenmek kerek. Yahşı niyetlengen bir niyeti olğan bolsa, yani, misal, Quran ögrenmege isteyim, ya da sigaret caqmaqnı taşlamağa isteyim, öyle etip niyetlengen bolğan adam olsa, o niyet daa yahşı, daa tez yerleşir de, tez olur bu aylarında yapmağa. Yani ders degende ögrenmege daa yengil bu ayları. Ögrenmek kerek, elbet, doğrudır. Ramazan ayı, başqa taraftan baqsaq, bu öyle ümüt ayıdır. Musulmanlar bu ayda, bu ayda çoq şeyge ümüt eteler. Siziñ ümütleriñiz neden bağlıdır? Ha, endi bizni ümütimiz, Birinciden, Allahnıñ razılığını qazanmağa, Allah subhane taalanıñ razılığını qazanmağa öyle etip ümüt etemiz ki, bizni bala-çağamızda bizge qarap, bizni körip, olar da istesin, olar da tırışsın Allahnıñ razılığını qazanmağa bu dünyada. Şimdiki zamanda bu Ramazan ayları öyle etip dua çoqça yapamız ki, O ümütnen Alla subhane ve taalâ bizge yardım etsin de, bizni halqımız, bizni ümmetimiz şu Allahnıñ razılığını qıdırsın dep, öyle etip ümüt biz de etemiz. Çünki Allahnıñ razılığını adam, insan istemese, oğa farqı yoqtır, ne ne aram, ne elâl, ne oraza, ne oraza degil degendey de. Şunıñ içün ümütlerimiz öyle, birinciden Allahnıñ razılığını qazanmağa. Ve bizim baqqan teleseyircilerimizge Abdurahman oca, oca olaraq, molla olaraq, imam olaraq nasıl tevsiyeler berer ediñiz bu ay? içerisinde? Tevsiyelerim endi çoq da aytmağa istemeyim. Bu hayırlı aylarnı ondan evel ayttım da, yahşı niyetler etmek kerek. Endi Alla subhane ve taalâ oraza tutqanlarnıñ orazalarını qabul etsin deyim. Kim oraza tutmağan bolsa, başlasın olarnı tutıp, orazalarını tutıp, namazlarını qılıp. Biz, elhamdülilâ, epsimiz musulmanmız. Alla subhane ve taalâ yahşı künlerni bere bizge körmege. Biz tırışmaq kerekmiz, Allahnıñ aytqan sözlerini yerine ketirmege. Endi bu hayırlı aylarda Alla subhane ve taalâ bizni cemaatımızğa, bizni halqımızğa, ümmetimizge, epsilerge yardımcı olsun da, yardım etsin şu yahşı niyetlerni yerine ketirmege ve başlamağa tırışıp, kendi dinimizni, kendi urf-adetlerimizni tutıp, qaviy tutıp ketmege. Yani orazalarnı başlamağa tutmağa, namazlarnı etip başlamağa, Quranlarnı oqup, kim bilmese, oqup başlamağa degende, Alla subhane ve taalâ yardımcı olur. Alla subhane ve taalâ savaplarğa yazar. Alla subhane ve taalâ hayırnı berer, inşallah, bu dünyada ve o dünyada, inşallah. Çoq sağ oluñ, Abdurahman oca, biznen bağlanğanıñız içün. Allah tutacaq orazalarıñıznı, yapqan, yapacaq ibadetleriñizni siziñ de, bizim de, cümlemizniñ de qabul eylesin. Çoq sağ oluñız. Hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, Dragobıçnen bağlandıq dayançıq ve Dragobıç şeeriniñ Qırımtatar medeniy merkeziniñ yolbaşçısı ve yerli imam Abdurahman İslâmov biznen canlı bağda bulundı. Yazıqlar olsun ki, programmamıznıñ vaqtı soñuna kelmekte. Endi bir qaç daqqalardan iftar vaqıtları başlacaq, eñ başta Qırımda, soñ Ukrainağa da kelecek. Allah cümlemizniñ tutqan orazalarımıznı qabul eylesin, yapacaq dualarımıznı qabul etsin. Eliklerde körüşeyik. Hatırlatam, kelecek Ramazan bereketi bazar ertesi künü olacaq. Onıñ içün biliñiz ve orazalarıñıznı bir şeyge baqmayıp, yarın de, burs künde tutmağa unutmañız. Bazar tersi künü, inşalla, körüşermiz. Sağlıqnen qalıñız. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr, ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.